はい、皆さん、こんにちは。こんにちは。けんちゃんです。ラマです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい。はい、今日は僕たち超ラッキーで、めっちゃラッキーですよ。もうね、とんでもないセレブを、紹介していきたいと思います。そうなんですね。はい。日本でもね、ラインナップされました。ピーター・ラマスさんなんですけれども、はい。彼が今日はね、私たちのために、お話をしていただけるということなので、はい。ちょっとだけね、彼の紹介を、知らない方がいらっしゃると思いますので、そうですね。紹介をしたいと思うんですけれども、はい、お願いします。もうピーターさんはですね、世界でも本当によく知られているスタイリストでありながら、メイクアップアーティストでもあるという、そうなんですよ。もう一人者ですね。メイクアップアーティストとしてもう基盤を作られた方なんですね。そうなんですね。で、今もなお現役で。そうなの。もうお年聞いたらね、びっくりしちゃいますよ。じゃあちょっと後で聞いてみましょう。ちょっと聞いてみますね。ちょっとお年ね。はい。はい。で、彼のですね、素晴らしい経験、もう本当に素晴らしい経験を持って、本当にね、セレブの方々、もう世界中の、もう皆さんが全員多分ね、知ってらっしゃる方々が、彼のことも大好きで。勢ぞろい。もうすごいです。すごいです。そうなんですね。なので、世界的にも有名なね、雑誌、皆さんご存知なのは多分ですね、ボーグとか。ボーグ皆さん知ってますよね。グラマーだとか。グラマーね。はい。もう大手ばっかりですね。そうなんですね。そこのヘアメイクもね、担当されている。ファッション雑誌の頂点ですね。すごいじゃないですかね。なので、もう本当にもう才能バリバリの方なんですね。その方からも来ていただいてるんですけれども、さらにですね、私たちのためにその長年ね、経験されているその美容業界のことをもう生かしてですね、本当に安心してナチュラルな商品を作ってくださってるわけなんですね。天然？もう天然。もうその辺のね、話も後で聞こうと思うんですけども、いいですね。それで、ご自分のね、ブランドを立ち上げられたということなんですね。はい。で、今日はですね、本当にもう、日本のね、GPS の一つのブランドとして、ね、ピーター・ラマスブランドが入ってきちゃいましたけれども、それをね、記念して、今日のね、イベントに参加をしていただくことになりました。もう、ご本人直々なんですね。はい。なので、早速ご紹介したいと思います。Mr. Peter Lamas. Yes. Hello, Mr. Peter Lamas. Arigato. Thank you. Please, please, a short introduction of you. Thank you. Yes, I'm happy to be here. I am so proud and impressed by being part of GPS. I'm looking forward to growing with this company and everyone in it. And thank you for having me now. I want to share as much as I can with all of you. 皆さん、本当にここに今日呼んでいただき、心から感謝申し上げます。そして GPS と一緒にね、作業できていることが非常に誇りになっています。そして、今日皆さんいろんな質問をね、答えていきたいと思っていますので、楽しみにしていますということです。はい。はい、じゃあ、たまちゃん、質問を。じゃあ、まず一つ目の質問に行きたいと思うんですけれども、私たちがね、今もう使わせていただいてますけれども、めちゃくちゃ気に入ってますよね。はい。すごい気に入ってる。で、このピーター・ラマスさんのブランドでね、もう本当に特徴をちょっと教えていただけたら嬉しいですね。Mr. Peter Lamas, we just received our first order shipment and we love your products. Could you describe to us very briefly about the 3 sets that we have to offer here in Japan? The description of each one I will go in detail separately, but why I created them is I believe what you want to hear from me. Yes. And I've been in this business of hair care, personal care for 40 years. I've used many products, and after all this time, I wanted to create a line of products by me, formulated by me, that were exceptional. でまず、皆さんがおそらくお聞きしたいのは、どういう意図で僕が、商材を作ってきたかということなんですけど、僕は40年間、たくさんの他社の商品を使い続けて、一つの大きな目標は自社の商品で自分がその内容成分をコントロールできるものを作りたいという目標だったんです。Through these 40 years of using different brands of products, I realized I wasn't totally extremely pleased with any of them because I'm very particular, I'm very choosy, and I expect the very best in performance when I am working with products to show off my creations.
で、やはり僕40年間、他社の商品を多数使ってみたんですけど、納得できるものが、仕切れるものがって言ったらいいのかな、特にはなかったんですね。っていうのは、僕は作品を作っていったんですね。メイクアップアーティスト、ヘアスタイリストとして。で、その作品を完璧に完成させれる商材がなかったんです。Because I wasn't extremely satisfied as a professional in the results I could get from these products using them on my so-called customers, I wanted at some point in my life, and I did, to create a line of products that were healthy, natural, organic, but perform to the maximum. A professionally designed brand of products with healthy ingredients and the benefits and the unique results that you would get from them had to be, for me, very important to impress the person that is using it. そしてやはり、たくさんの他の他社の商品を使っていながらも、やはりいわば相手、お客様ですね。お客様の僕の欲しかった仕上げを作っていくっていうことが非常に困難だったんです。で、僕の一番こだわりだったところは、とってもヘルシー、もう健康に、害せない、そしてナチュラル、もう自然の天然のものを使う、そしてオルガニック、もう完璧な、天然素材でなければいけないということが、もう僕の、優先順位のトップに立ってたので、その、いわばヘルシー、ナチュラル、オルガニックを媒体で欲しい、作りたい作品を完成させたかったんです。I also wanted to create an experience. What I mean by that is when you're using the product, whether it is the touch, the smell, the fragrance, the aroma, the actual experience of, in the case of a shampoo or conditioner, applying it to the hair, feeling something that is very different, very high-end, very sophisticated in the way it's formulated. But the results, once it's rinsed off and you see the difference, how it benefits the hair, how it produces healthy, beautiful, shiny, gorgeous hair as you style it and blow it out. That, to me, is the most important aspect of all. The end result of what you see and get from the performance in each product. やはり、ものすごく僕がこだわった部分は皆さんの体験なんです。体感なんですね。で、やはり使われているとき、シャンプー、リンスを使われているときの、肌触り、タッチ、そして感触、アロマ、匂い、ね、そして何よりもやはり使い終わってリンスした後の、感触でその違いが分かってしまえる思った、結果を作れる商材っていうことに僕はものすごく、こだわりました。Years ago, I had the experience of going to Japan. I've been to Japan 5 times, all over Japan. Love your country, love your food, and I love culture. It's just amazing. I'm very much into history in different countries, and yours is extremely impressive. Okay. That being said, I also realized that the Japanese also wants and expects high standards. And that's what I bring to my products to impress everyone around the world, especially now in Japan. で、私は実は、日本へは5回も行ったことがあって、僕はね、歴史が大好きで、そして僕は、日本の食べ物だけではなく、文化に惚れたんですね。そして、やはりもう一つ僕が大好きな日本の文化の中で、とっても高級品、とっても高いスタンダードが基準があるということ。で、それに添える商材っていうものを僕はまた誇りが持てる。世界どこに持ってっても誇れるクオリティを、僕はすごく基準に入れてます。Thank you. And that's why I created these 3 systems that we're about to explain to everyone, and why I designed and formulated them, and what you can expect in using them, and how to use them. So maybe we should go with the first system, if that's okay with you. ですから、私は3つのシステムを日本の皆さんのために準備をさせていただきました。じゃあ、1つ目のシステムから少しお伝えしていきたいと思います。はい。
Okay. The first system is the hair solutions system for promoting healthy hair growth. まず一つ目は、健康を重視した髪の毛を元気にさせる、セットとなります。This system to me is very important. Why? Because I've been doing this for 40 years, working primarily hair, also skin and makeup, but hair to me was the first important and interesting aspect of beauty that I want to become an expert at. でやはり僕はスキンとかメイクとかそういうこともいろいろやってきてるんですけど、一番僕は大事だなと思うのは、やはり美を追求したときに髪の毛の健康だったんですね。I realized a long time ago the concept and the essence of hair begins not when it grows out, but before it comes to the surface in growth. Scalp care today, and it's always been this way, but today more than ever, people are now realizing it is the most important thing in order to achieve beautiful, thick, fuller, healthier hair. Scalp care. やはり、私は、若い頃から気づいていたんですけれど、やはり美しい髪の毛っていうのは、生まれる前からスキャルプケアですね。頭皮っていうんですか。頭皮のケアが整っていると、とっても美しく、濃く、美しい髪の毛が、出来上がります。I educated my customers, the people that came to me for my professional talent and advice, and wanting to have beautiful hairstyles, healthy hair, asking me how, besides cutting it and styling it, or coloring it, or doing any type of process to make it look attractive, I said it begins first at the scalp. It begins in helping to grow hair that has fullness, thickness, resilience. でやはりよくお客さんに聞かれるんですね。どうやったらもうちょっとスタイリッシュできるか、どうしたらもうちょっと美しく見せれるか、もう切ったり、色をつけたり、ね、いろんなセットとかできますけれど、で僕の答えは必ずやはりスキャルプケアから、頭皮を大事にするとこから一番美しいシェーピングできる、とってもいい土台ができる。それが美だと僕は思ってます。It's no different than gardening. I love gardening. And I know in Japan they do a lot of gardening. I have friends of mine in Japan that they produce the most beautiful plants and flowers that I've ever seen, and they have beautiful flower arrangements. But no different than gardening in that to have beautiful flowers growing, or vegetables, or plants, you need a fertile soil. Otherwise, you can put all the water and all the little seeds in there, but if the soil is not fertilized with good nutrients, it will not produce those beautiful plants and flowers. It can't. Same thing with hair. You need to nurture the scalp, take care of the scalp, provide the system that we have in Hair Solutions to energize and strengthen and invigorate the scalp to grow, continue to grow hair that's beautiful and healthy, no matter at what age. やはり、僕はこれ、ちょっと農家にちょっと当てはめてしまうんですけれど、美味しい野菜を作るためには、どんなに種があっても、どんなにいいお水があっても、やはり土台になるその土が、健康でなければ、バランスが取れてなければ、いい植物はできないんですね。ですから、我々の頭皮も全くそれと一緒で、やはりそのいい頭皮があれば、年齢関係なく、やはりいい髪質を保つことができるんです。大事。Thank you. I get a lot of compliments on my hair, and I say that in a humble way, but I do notice so many people recognizing the quality, the texture, the thickness, the fullness. I'm 77 years old. I have as much hair today as I did when I was in my 20s. Not everybody can say that. やはり、僕ね、ちょっとえばるように言うんではなく、たまたまね、自社商品をずっと使い続けていった結果なんですけれど、
私は今77歳です。そして20歳の時と毛の数が変わってないんです。毛質が今まで以上に良くなり、もうなんていうのかな、元気な髪の毛ってよくよく褒められます。Wow. My genetic background, because of my dad and my mother, my dad lost his hair early on in life. Did not have, lost it. My mom's side had very thin, fine, limp hair. So I knew program-wise, I wasn't going to keep my hair for very long. But in the industry, the business that I am, I've educated myself to formulate hair solutions with these ingredients that are impressive in how they work to maintain growth, thickness, fullness, healthiness in hair texture and vision and look. でやはり、僕の、血筋なんですけど、私の父はなんと、若い頃からちょっと髪の毛をすべて失ったんです。そして母方はとっても細くて、ちょっと腰のない髪質だったんですね。ですから僕は、この業界に入ったとき、僕自身もそうなるんだという覚悟の中で、どうしてそれを元気にできるかという、そのなんていうのかな、熱意が、ものすごく持つことができたんですね。I have a lot of young people coming to me, friends of my children and grandchildren, especially my children. And now these young men and women are in their 30s and 20s, 30s and 40s saying, when I get older, I want to have that hair. And I said, you will if you use hair solutions, I promise you. And I'm not saying that to impress anybody. I believe and trust in the way we formulated this product. We own our formulas. We're not private labeling. So what's in it came a lot from here and great chemists that we work with. All together, we put an amazing amount of work and effort and study in finding the right ingredients to create this engine producing hair that's so obvious by these products. でやはり、今、子供の世代、孫の世代、20代、30代、40代の人たち、やはり、私に会うと、やはり私もその年になった時にそういう髪型ができるようにしたいなっていつも言われるんですけれど、僕の答えはやはり売るつもりで言うのではなく、知っているから、ものすごい多数の価格者たちが何百時間もかけて、このフォーミュラを作ってきたんですね、このヘアソリューションを。で、その髪の毛を作ってくれるこのエンジン、これを僕はお勧めするんです。あなたたちはこれをさえ使えば必ずそうなりますよと言い切れる、安心して使えるものなんですね。Wow. Thank you. じゃあ、OK? Now let's products. You have the hair energizing shampoo, conditioner, and the energizing serum. And to me, the serum is what I want to begin with. でまず、このセットの中にはシャンプーとリンスと、シラムが入ってます。シラム、シラム、なんだろう、オイルって言ったら、can I say oil? Serum is like, yes, an oil, but I call it the engine. You might want to say that. This is the engine. Of the three products, this is the engine that fuels from inside the growth. で、この3つ目のオイルなんですけれど、これを彼はエンジンって呼んでるんですね。もう体内からこの、成長を、促す、エネルギーを持っているエンジンなんです。Let me begin with the energizing serum or the oil, as you want to say. I recommend applying it preferably at night. でまずはこのエンジン、このオイル的なものなんですけど、寝る前の夜に僕はおすすめしています。Why at night is because when we go to sleep, the body is reactivating, repairing, restoring, revitalizing. While we're sleeping, the internal system of taking care of our bodies. During the day, we use our bodies. The body locks to keep the energy, the strength and energy there so we can have strength and energy during the day. But at night, we're relaxed. We don't need that. So the body opens up and says, okay, now I'm going to go and fix everything.
because the serum is on the hair, this is important for you to understand, at night, it absorbs, it has a delivery system, very important for you to mention, a delivery system that brings it into the scalp, way in, working where it should at the beginning of the hair follicle, where hair is developed, created, and grows out of. でやはり、夜はなぜ、僕はおすすめかというと、人間の体っていうのは、やはり昼間使って、ね、消費したものを夜寝た後に修理に入るんですね。で、修理に入った時に、なんと髪の毛は、伸びるという、なんだ、出すっていうことではなく、吸収モードに入るらしいんです。で、夜に塗ったこのエンジン、このシロムは、なんと根っこに働き、そこでそれを根っこを元気にしていくんですね。ですから、体が修正モードに入ったときに、使うのが一番効率です。So while we're resting, that serum that went inside with the delivery system helping to penetrate and go in, it's working to revitalize, to strengthen, to fortify, and to encourage hair growth. でやはり寝てる間にその根っこにたどり着いたこのシラムがものすごくなんていうかな、サポートする、応援していく、元気にさせていく、そして質よくしていくんですね。Thank you. In the morning, most people shower and bathe in the morning. That's when I like to use the shampoo, the energizing shampoo, which is also energizing and revitalizing, but it works to create circulation on the scalp, to bring the circulation to the scalp, which is important because it's feeding, as the hair's growing in, it's feeding the nutrients from what we have as supplements and foods that we use to continue strengthening the hair growth. The serum helps as an engine to produce and grow, and the shampoo is stimulating the scalp, bringing through the circulation and microcirculation the needed nutrients, I should say, to help continue promoting thicker, fuller hair. そして僕は、朝に、シャンプーがするのが大好きなんですね。で、起きたての時の、シャンプーっていうのは、なんだっけ、頭皮に刺激を与え、血行を良くするんですね。そして、体内に秘めていたその栄養素が髪の毛の根っこに集中するようになるんです。ですから朝シャンっていうんだっけ朝のシャンプーは非常におすすめです。ですからそのシャンプーが持つ栄養素と、夜につけたそのシラムのエネルギーが合体する瞬間なんです。Now, after you shampoo and towel dry, I sometimes will go and put a little bit more of the oil on the scalp. I'm a little crazy. I like to do more than less. And then I blow dry my hair. It doesn't make it oily. It doesn't make it sticky. It doesn't make it dirty. It's absorbing very quickly. So once I put it on, I wait a couple of minutes and then I blow dry my hair. And I did it this morning. And look at my hair. I can't feel the oil. It went in. It doesn't stay on the hair. It absorbs. そして僕はちょっと過剰にやりたがるタイプなんですけれど、シャンプーリンス終わった後に、髪の毛を軽くタオルで拭いた後に、もう一回シラムを根元に、頭皮にこすり込むんですね。そうすると、その油は吸収されてしまうので、全くサラサラ状態になります。だからもうベタベタにならないんですね。で、僕も今日も朝、やったんですけど、全くベタつきなく、なんていうのかな、油っぽくなく、全部が吸収されたんです。The serum you can use every night, every other night, every 2 or 3 days, but minimum 3 times a week. Minimum 3 times a week. The serum. でシラムは、僕のおすすめは、最低週3回いつでもつけていいんですよ。もう朝でも夜でもいつでもいいんですけれど、僕最低やはり週3回はおすすめします。The more often, quicker you use it, every night, every other night, the faster the results will appear. で使えば使うほど、ね、例えば毎日使うとか、1日おきに使うとか、使えば使うほど、やはりその結果が早く見えます。I've been using this now for 18 years or more, possibly.
I think it created this about 18, 20 years ago, and it's been incredibly successful to so many, especially me, because at this stage of my life, my age, I'm able to feel and look younger because I have nice, healthy hair. でやはり、僕はもうこの商品を開発してもう20年近く経つんですけど、18年から20年、これもう毎日使ってるんですけど、そのおかげで僕はこの年になってでも、やはり髪の毛が元気だからこそ若く感じれるんですね。Wow. Thank you. The conditioner is also important because the shampoo is more medicinal. I don't know if I can say that, but it's more invigorating and medicinal. But the conditioner brings an incredible, impressive amount of hydration to the hair to make it shiny, silky, providing elasticity because of its hydration. It's very good and healthy for the hair. Yet it doesn't leave a heavy film. It's very light, it absorbs, and it works really from the inside out, bringing the moisture, the hydration into the hair, not on the hair only. で、やはりコンディショナーも僕はすごく、重要だと思っています。で、これはやはりその光沢を出したり、シルキーにしたり、やっぱりなんていうかな、水分を吸収させる、効果があるんですね。で、あまり表面に思いっきりフィルムを膜をね、貼るとかっていうものではなく、吸収されるものなので、ものすごくこれも、重要だと思っています。It's an amazing experience to be whole and using these products on an ongoing basis. To see results, it usually takes, if you're losing hair or thinning hair or hair that's falling out, and there's a number of reasons, I might go a little long here, see if you can keep up with me. You have today a lot of stress because of COVID. That can create shedding, fallout, your hair becoming thinner. Stress is not good for skin and hair. You have also medications that people are taking for different issues, including COVID. If God forbid they come with that. You have issues with so many different things that happen to you as we get older in our bodies. Our bodies as we get older change, and they don't change for the better normally. They slow down. We go through different issues with the immune system or the lack of this or the lack of that because it's not producing as we were younger, these essentials that we need to stay looking younger with skin, producing healthy hair growth. So the aging process, this is where I'm going. The aging process doesn't work on our behalf normally. This can help prevent, as far as hair growth, can slow and prevent that and bring back hair to its fuller. So what I tried to say earlier is that it takes 2 to 3 months to see impressive results because hair grows in half inch a month. You need the new hair that's coming in to show up and tell you, look, I'm growing hair again. If you don't have hair, wherever it may be. So for most people, it'll take a little bit of time, and with continued use, 2 months, 6 months, a year and beyond, like I have, it just gets better and better and better. そしてやはり、今の世の中、とってもストレスが多い時代なんですね。で特に今のコロナの時代でね、もう本当にたくさんのストレスで、それによって髪の毛が薄くなる、弱くなる、コシがなくなる、もしくは抜けてしまう。もしくはもともとすごく薄くなってたところ、それをやはりなんていうかね、今の時代で直していくっていうことを考えたとき、特に今の時代、薬がとっても多い時代ですね。何でもかんでも薬で治そうとする。あともう一つ一番大きな要因っていうのは、やはり年を取っていく。この出来事っていうのは僕たちにとってもなんていうかな、起きてしまうことですよね。僕たちの若さを保つ、
肌をよく保つ、髪の毛を保つっていうのがだんだん難しくなってくる。ですから、やはり、減速していくんですね、その若さを保つ。じゃあ、我々の商品っていうのは、やはりそれを減速させる、もしくは逆転させる、髪の毛を戻すっていうことも、可能なんです。で、この違いっていうのは、だいたい髪の毛って2ヶ月から3ヶ月、早い方で2ヶ月、普通の方で3ヶ月、4ヶ月かかるんですけど、新しい髪の毛が生まれ変わる時間を与える。ですから、我々の商品を、毎日使い続けることによって、3ヶ月、半年、1年かけて、髪の毛の大きな違いを体験することができます。It's also very good both for men as well as women. Women will show hair loss or thinning hair much later when they go through a change of life around 40 and as they get older. Also, women tend to use chemicals for coloring the hair, for straightening the hair, for perming the hair. So that tends to weaken hair and hair follicle. So, but you really start noticing in women 40 and older. With men, it could start in the early 20s. So it depends on, you know, the sex of the person and the age and their basic daily habits. If you smoke, if you drink, you're weakening the skin and the hair follicles. Smoking and drinking are not the best for keeping healthy skin and hair. But if you do that, hair solutions will overcome that. でやはり男女によってもやはり多少の違いがあります。でやはり男性の方が人によってはもう20代から髪の毛が薄くなったり、抜けたりする現象があります。女性に関しては往々に40代ぐらいからその髪の毛が薄くなり始めるということが体験される方があります。で、女性の場合はケミカルの使う量がやはり男性より多いのが一つの原因になります。色をつけたり、色を抜いたり、やはりいろんなケミカルをね、髪の毛に入れてしまうので、そしてあとはですね、タバコとか、お酒、これも関係してくるんです。どうしても肌を弱めてしまうんですね。タバコを吸ったり、お酒をたくさん飲まれると。そうすると肌が弱くなるということは、髪の毛の根元も弱くなってしまうので、その薄くなるとか抜けるっていう現象につながります。我が社の商品を使い続けると、それを、逆行させていきます。それに対抗していきます。嬉しい。嬉しい。That is basically the uniqueness of hair solutions, why I created hair solutions. For whatever the reason may be, whatever the age may be, whether it's men or women, this system can help in time, promote healthy hair growth. だから、僕たちは、ものすごくたくさんの、時間をかけて研究していい商品を、作ってきたんですね。男女問わず、やはりヘアソリューション、髪の毛の答えを、作っていく。これはもう年齢かかわらず、時間をかけて自分の髪の毛を元に戻すっていうね、ことを、すごく集中して作りました。And Ken, you might want to share with your experience of noticing that your hair is turning darker from yourで今ね、ピーターさんに言われました。ケンジのね、髪の毛が、僕ね、先ほどね、ちょっとお話しさせてもらって、半年前の写真と今日の写真だと、僕の髪の毛ね、前より黒くなってきてるんですよ。で、ね、ピーターさんは僕に間違いなくそれは、我が社の商品でそうなっていきますよ。たくさんのそういうお声が聞いてますよと、いろんなメッセージが来て、髪の毛が濃くなってるんですよ、白髪が減ってるんですよっていう声がいっぱい僕は経験してるっていうふうにね、先ほどおっしゃってましたね。嬉しいですね。嬉しいですね。やっぱり若く保てる。じゃあ、たまちゃん、次になんか。1、2、3。大丈夫。いい。はい。もう今お話に出ましたけれど、主人はね、白髪。私はブルーヘア。真っ白だったんですね。青くなっちゃう。青くなっちゃう。私みたいにね、その色をつけていたりすると、どんなシャンプーリンスがいいのか、それとね、もっと黒くなるにはどうしたらいいのかっていうことですね。はい。Okay, so my wife uses chemicals, as you can see. We try to use as much natural manicure type so it doesn't hurt her hair as much as possible. But which set would be good for her? And for me to get darker hair, which set would you suggest for me? Well, for you, we know already to get darker hair is hair solutions. Now,
in her case, let's go for the second bundle. Okay? The second bundle is, I call it the art of hair when it comes to these particular products, whether it is the avocado olive or the rice and many others that we have. Hair Solutions, it has its own category. The rest of them, I call it the art of hair care. Art of hair care. Because they're so uniquely formulated, and I'll explain why after you mention this. じゃあまずは僕が髪の毛をもっと濃くしていくにはヘアソリューション1番目ですね。1番目のセットがいいです。そして今度たまちゃんのやつは2番目と3番目をちょっと紹介したいんですけれど、Art of Hair Care って言ってヘアケアの美っていうふうに、彼は言ってくれてます。これはもう本当アボカドを使ったりお米を使ったりしてそういう原料を媒体にしているセットですね。The avocado olive shampoo and conditioner that we're going to talk about now in the art of hair care category, the avocado olive shampoo and conditioner, I created for a number of reasons. For women that have processed hair, chemically treated hair, frizzy, hard to handle hair, challenging hair, chemically driven hair, all of these need attention with as much as possible nutrients and superior hydration, which the avocado system brings. で、なぜ僕たちがこのアボカドオリーブ油を使った、媒体を作ってきたかというと、やはり特に女性で、ケミカルいっぱい使って、ちょっと扱いにくい、チャレンジ、形が思うように整わない、毎日きちんとやらないとどうにもならない髪の毛、そういう髪の毛に正しい栄養素を与えて、一番大事なのはその水分をいかに与えるかということを集中して、このアボカドとかオリーブ油を使った、ケアを作ったんです。Yes, thank you. The avocado shampoo and conditioner, but especially the shampoo, has an enormous amount of nutrients and supplements to fortify and strengthen hair. Very, to some degree, similar to the Hair Solutions. If you read the Hair Solutions shampoo ingredients, it's this long with all the vitamins and nutrients. I try to put as much healthy supplements in our products to improve health-wise the quality of skin and hair. In this case, hair. So this system of the avocado is really for all the reasons that the shampoo and hair solutions provides also. It brings an incredible amount of, I call it medicinal supplements and properties to fortify and strengthen hair. で、やはりこの特にシャンプー、おそらく内容成分を見ていただくとものすごいたくさん入ってるんですけど、なるべく濃縮して、なるべくたくさんの複数の、この栄養素をね、与えれるように、やはり水分を与える、元気にさせる、やはりその、ケミカルで壊れたものを修復する、ことを集中して、アボカドとかオリーブ油とか、そういう自然媒体のもので、なんていうのかな、栄養素の高いものを、修復用に入れてます。And to end it all, after using the product, probably the first time, but as more often, you'll start noticing your hair feeling silky, super hydrated, healthy. The cuticles are flat, they're not frizzy, so that it creates the ability to, when the cuticle is flat, light hits and it bounces off, creating shine. If the cuticle is rough, light hits and it absorbs it, it looks dull. So you start noticing your hair with sheen and luster because of the hydration, the smoothness of the hair cuticle. By doing so, it gives it body and fullness, and it looks just healthy and gorgeous. でやはり、1回目使って、気づかなかったも、数回使うだけでおそらく、キューティクルが整い始めてしまうので、髪の毛の表面のキューティクルですね、それがだんだん平らになってくる。これがね、ザカザカしてると、パサパサ髪の毛になって光沢がないんですよ。でもそれが寝てきて、整い始めると光沢が出てきて、そうするとスムーズ感が出てきます。で、シルキーな、
光沢のある、なんていうかな、水分を保っている、とっても元気な、フルな髪の毛を体験することができます。Also, the beauty of this product to end it all is that you don't leave a film on the hair. I don't like my products, any of them, to leave any kind of residue film. I like the hair to feel clean and light and natural without any heaviness to weight it down. But at the same time, the performance, especially in Japanese hair, which I think is so gorgeous because it's so shiny, it'll even make it, if possible, shinier. で、やはり、僕はすごく気をつけている部分がもう一つあって、髪の毛にこのフィルム、膜を貼って残るものを作りたくないんです。で、残してしまうと重くなるし、なんかベトベト感が残ってしまう。それを僕は嫌いなんですね。で、特に日本の方の黒髪、これはもうこれ以上きれいになれないんじゃないかと思うぐらい光沢のある髪の毛を皆さんに保っていただきたく、このパフォーマンスを集中して作りました。Now, if we could go to the next product with this bundle, which is the stylus in a bottle. で、3つ目、今度3つ目のセットですね。スタイリストですね。瓶の中にスタイリストが含まってるって言い方しましたね。This product, I will get us excited as the energizing serum from the way it performs. もうこの商品は、このパフォーマンスの凄さで、僕は自信を持ってるんです。40 years trying to find a product, and I've used many, that would build body, shine, fullness, and one more, which is very important, memory. Have you ever heard of that in any product, memory? I'll tell you why. まず僕は40年間この商品を作るのに追求しました。これは髪の毛が、なんて言うんだろうな、ボディがしっかりする、腰ができる、光沢が出る、そしていっぱい感、フルネスね。そして一番大事なのがメモリーって言ってます。髪の毛の記憶ですね。こんなの全部ができる商品聞いたことありますか？Interesting. Here we go. You apply this product after towel drying your hair. You spray it through the hair from root to end, and then carefully with a wide tooth comb, if you have long hair, comb it through from the ends all the way up to detangle and to distribute the product at the same time. で、これはスプレー型のものなんですけれど、髪の毛長い方は、お風呂から上がってきたら軽くタオルで、乾かし、で、これをスプレーでかけていただき、そして下の方から、先っちょから、とっても幅の広い櫛で少しずつこんがらがりを研いでください。なんて言ったらいいの？いいの？はい。で、それを、研いでいくことによって、その商品を、まんべんなく髪の毛に浸透させます。The more you comb your hair to distribute, and sometimes you can go back and add some more. It won't have, the more you add, be careful. You're going to get what you pray for. Go ahead. で、やはり何回でも櫛通しても構わないし、また足してもいいんです、このスプレー。で、つければつけるほど効果が出るので、使いすぎないように気をつけてねって冗談で言ってます。So you don't want to overdo it. だから、やりすぎは気をつけてください。Okay. Once it's applied, then you can begin to blow dry your hair if you do so normally because it's heat activated. That's the most important thing you need to tell everybody. It will not work unless you're going to use a blower or set your hair under heated dryer. You know, some women set their rollers and see it under the dryer. Others, most of them, blow dry their hair. But if you don't heat activate it, it won't work. Don't use it heat activated. This is the serum for the third set, correct? The stylus in a bottle. Stylus in a bottle. スタイリスティナボトル、これは、3つ目のセットの、シラムだと思うんですけれど、これは実はなんと熱で硬化されるんです。なので、必ずヘアドライヤーを使ったり、もしくは中にはね、女性ではカーラーをつけて、ドライヤーの中に髪の毛をセットしますけど、その熱硬化するので、
熱でアクティベーションされますので、必ず、ヘアドライヤーを使うときに、これをシュッシュってやって髪の毛に通して、それでブロードライをするなり、セットするなり、していただきたいです。I blow dry my hair every morning after shampooing it. And I apply it first before blow drying it. But today I did it, it gives me fullness, whole. It's like a hairspray too. It has a memory. So whatever direction I give it to bend or to go back or to go under to the side, it will cooperate with what I want to do. But as a stylist, in the past, I would struggle, and I'm working on somebody with longer hair, medium length, it doesn't matter. And it doesn't hold always if the hair doesn't have texture and body, and I have to force it. This product, I just bend it this way, it's done. And I have to be careful where I want to direct it. Because if I direct it this way and then I want it going forward, no, it's remembering to go this way. So it has a, but it holds. So by the time I'm done, 20 hours later, I can put my hair and it looks like I just did it. It has this memory that will always stay in place with fullness, body, and direction. そして一つ注意事項なんですけど、最後、先ほど言ったメモリー、記憶、これをブロードライしてセットした時の形を記録してしまいます。ですから、きちんとセットした時、これ、固める必要ないし、ヘアスプレーかける必要ないけど、ヘアスプレー効果があるんですね。で、今朝も私、シャンプーした後にこのシラムをつけて、セットしました。で、20時間経って、もう一回櫛を通すだけでその形に戻るので、セットしたての髪の毛を保てるんです。髪の毛が言うことを聞くようになっちゃうんです。今まで僕は長年たくさんの方たちを髪の毛作ってきましたけど、一番苦労した部分がそのセットなんですけど、この商品ができてからセットを記録するようになったので、できるようになりました。だから、初めてセットするとき、逆にセットしないことを気をつけてくださいねって言ってます。The most impressive is that you will get fullness and volume. If I put on too much, my hair grows. It becomes much fuller than it is now. So I have to sometimes, if I put too much, I have to put a little water on my hand and tame it down because it's so obvious. And as a man, I don't want to look like I'm wearing a buffoon hairdo. So I have to be careful how much I put on because it works. It works. So you'll get the volume. You'll get the fullness, the body, and the whole. If you did it at 8 in the morning, you go to bed at night, wake up the next morning, you don't need to wash your hair. Just go like this. It's there. It's amazing, the memory and the fullness and the body. It'll all be there, just like it was the day before when you did it. ですから、つけすぎるのを気をつけてくださいね。僕、特に男性なので、つけすぎて、ドライヤーでそうするとね、だんだんボリュームが出てきちゃって、でかくなりすぎちゃって、水でまた抑えなきゃいけない時があるんですね。いきなりボーンってなっちゃうので、そして朝の8時に僕セットして、そのままその日の夜寝て、朝起きた髪の毛ってぐちゃぐちゃですよね。手ぐしでセットできちゃいます。洗わなくても大丈夫なんです。もう昨日のセットしたメモリーを、記録を保っているので、手ぐしだけで一日過ごせてしまえるぐらい、もうメモリーが強いんですね。That's been our success. Women, they don't want to blow dry the hair if they can help it every day. Some do, some don't. But those that don't or don't want to, this is the product because whatever you did will hold for a day or two. And we get emails and testimonials saying, what's in here? My hair, I don't have to shampoo it every day or every other day. I can go for 3 or 4 days without doing anything because it's always perfect the next morning when I wake up. だから、ものすごいこの商品はすごい好評なのは、もう中には E メールとかね、テキストで来るんですけど、もう本当に1回セットすると3日4日持ってしまうんですね。ですから、それによって毎日シャンプーをしなくなった方たちが多いんです。で、びっくりされてるんです、皆さん。1回セットしただけで次の日、手ぐしだけで1日過ごせる。で、次の翌日もセット、そのまま手ぐしで済んでしまうので、もう完全に、毎日のシャンプーがなくなった方たちが多いんです。Keep in mind, it's heat activated. So if you are normally blow drying your hair,
this is a product you want to use. And if you don't blow dry your hair at all, give it to somebody that does. They'll love you for it. They'll always be your friend. やはり毎日ね、ヘアドライヤーを使ってセットされている方はもうおすすめです。で、ヘアドライヤー使わない方たちは、ぜひヘアドライヤー使っている方にあげてください。一生友達で保てます。もうとにかく、ヘアドライヤーでセットしたものは保てるので、皆さんびっくりします。Now, we can go to the third bundle if you're ready. はい、今のがね、どうも2つ目のセットらしいです。2つ目のセットのシラムですね。ごめんなさいね、僕勘違いしてました。じゃあ3つ目いきたいと思います。And the third bundle is the rice volumizing shampoo and conditioner with the also stylus in a bottle. で、これもやはり、お米を媒体とした、自然のものでできたものなんですけど、これも、瓶の中にスタイリストが入っているという言い方しています。Now, a long time ago, and let's see if I'm going to be a little lengthy with this, but you'll get it when I tell you. My wife was boiling rice to cook a Spanish paella dish. And that they do in Spain with yellow rice, saffron, and fish, and all kinds of lobsters and mussels and everything. But she cooked so much, there was a lot of people coming. She says, it's heavy. Can you empty the water after boiling the rice? Can you drain the water for me? And I went, I don't want to drain it in the sink. Can you give me a pot to drain it in? She says, what do you want a pot for? Just drain it in the sink. I said, no, I want to save it. Immediately, I thought the property in that water from boiling the rice has a lot of starch. Rice contains starch. I saved that water that I drained, some of it into a pot. The next day, that was on a Sunday, the next day, Monday, I went to a photo studio to do a lot of models for, I think it was Victoria's Secret that we were working on, catalog. And the models come in that morning with clean, dry hair. I have to wet it and set it or blow it out. That water that I used, that I boiled the rice in the night before, was the water I put on the hair without telling them what it was. And once I did it, when it was done, they said, oh my God, I have so much body. Look at my body and the sheen. And oh, I knew I was right. What I thought it could happen, happened. It gave so much more fullness from the starch of the natural rice format that I didn't need any chemicals that are not good for the hair. This was natural, healthy, but it lasted forever. After the photo shoot, they were coming to me saying, my hair didn't fall apart. Look at it. I can do anything I want, put it up, beat it down. What did you use? And I went, wink, wink, water, just water. I didn't want to tell them that was the food I ate the day before. Anyway, you get it. まず、これちょっとある出来事をちょっと紹介したいんですけれど、私の母がね、たくさんの仲間が遊びに来るということで、パエリアを、料理する、パエリアですね。で、パエリアの、土台になるそのお米を炊くときに、たくさんのお水の中で炊いて、途中でそのお水を捨てて、そしてそこに魚介類をいっぱい足して、最後の調理を仕上げるっていうね、段取りの中でおふくろが僕にちょっと水をね流しといてって言われて、で僕はちょっとこれ捨てるのもったいないなっていう感触があったので、別の器に移したんです。で、おふくろはすごく不思議がってたんですけど、これもう流せばいいじゃんって、いやいやいや、これもったいないから取っとくんだよって言って、で、その中にはスターチが入ってるんですね。スターチって日本語で何て言う？スターチ。スターチ。スターチです。スターチです。スターチです。で、実はその次の日にビクトリア・シークレットのフォトシュートがあったので、撮影会の中でもう本当にモデルさんたちがみんな集まって、とっても美しいね、綺麗な、髪の毛、前の日にね、綺麗に洗ったものが、来たんです。で、それをセットしなきゃいけないんですけれど、ものすごく乾いている、乾燥している髪の毛なので、僕はその前の日に食べたパエリアの残ったお水を内緒でただつけたんですね。そしたら、なんと、そのスターチによって髪の毛がとってもフルになって、で、自然のものですよね。100% 天然ですよね。で、ものすごいセットがしやすくなって、
もう丸1日かかったその撮影が全く髪の毛崩れず、撮影が終わった後にモデルさんたちがみんな僕に寄ってたかって、何を私の髪の毛につけたの、ものすごいもう未だにもうセットが崩れないし、綺麗にもう保ててるし、これは一体何なのって言ったら、僕はウインクをしながら、ただの水だよって答えたんですね。まさか前の日の食べた調理の水だとは言えなくてね。だから自然のものがケミカル全く使わないで、こういう効果が出るっていうことを僕は薄々知ってたのを、彼女を実験台にしたらまさしくその通りだったんです。Okay. Yes, the rice starch is clean, it's healthy, it doesn't leave any film on the hair to make it sticky. So whatever I did was just brilliant, and it held and it gave volume. Now, that story was what drove me to create the rice shampoo and conditioner. で、やはりその体験が全く髪の毛の質をケミカルを使わないで健康を保ちながら水分を逃がさず、とってもシェイピング、形のつけやすい、いいものだということが分かったので、それがきっかけでこの、お米を媒体としたシャンプーリンスが生まれたんです。The rice shampoo and conditioner was designed for fine hair, limp hair, weak hair, hair that needs body and fullness. これは、細い、コシのない、なんていうかな、形を整いにくい、髪の毛用に設計されています。Yes. In the ingredients among the nutrients, it contains rice starch, rice amino acid, and rice proteins. で、この中には、米の中に入っているスターチ、お米のアミノ酸、そして、お米の中に入っている、プロテインが含まっています。Yes. So it's a very healthy, very unique product for the hair that gives benefit plus body, fullness, volume. で、やはりとってもユニークなその素材を使っているので、とってもこうたっぷり感、髪の毛がフル感、ボディができて、腰ができて、そしてボリュームが増します。And the condition is the same. It's not heavy. It's very hydrating. It doesn't leave a film to create weight. It absorbs easily, providing all those nutrients plus the starch, the amino acids, and the proteins so that they're working beautifully together to give you, for that person that has fine limp hair, body fullness, and gorgeous looking hair. で、やはりリンスも全く同じようなアミノ酸、プロテイン、やはりスターチが入っていることによって、ものすごくシャンプーと相乗効果を起こして、フィルムは残りません。完全に吸収型なので、すごく、水分を保つ。なので、とってもボリュームもできるし、形の整えやすくなるし、とっても美しい髪の毛になります。And the aroma from the system of the rice shampoo and conditioner to me is one of my top number one favorites. I love smelling it. I love putting it in my hands and putting it on my hair. It doesn't linger forever, but it has a nice fragrance that it's clean and sexy and just special. そして僕が特にこれの一番好きな点は、このアロマですね、匂い。僕はもう手につけた時のから沸かし出すこの匂いがとっても好きで、髪の毛につけるとすごく清潔感を感じるし、彼の言葉を直訳するとセクシーに感じるし、とっても、なんていうのかな、美しく感じるんですね。で、ずっとは保てませんけれど、すごく清潔感を感じる香りです。It's important for me to have you tell them that in designing and formulating this product, as I said early on, I want everyone to have an experience of luxury, uniqueness, performance. They see the results, but it's so luxurious in the touch and the feel and the fragrance and the way it applies and the way it lathers or conditions. So whatever it's doing to your hair, it's obvious that it has a certain sophistication and richness. It's luxurious. で、やはり僕はもう皆さんに本当に心から知っていただきたいのは、このラグジュアリー、高級を体験していただきたいんです。体験が
この商品の一番の利点だろうと思います。とってもユニークですし、ものすごいパフォーマンスを皆さんは体感することができる。この体感、体験が、この商品の特徴かと思います。The next product is the same as we spoke about in the avocado olive shampoo and conditioner using the stylus in a bottle. I don't know if you want me to repeat it, but it's basically the same story. It's the same product. But in this case, because it's the rice shampoo and conditioner for fine limp hair, that stylus in a bottle is going to be more meaningful even, because that person that has limp fine hair is seldom impressed or encouraged by products. Usually the products that build volume for them, after a couple of hours, weigh the hair down and they don't see what they started with. I've experienced that in my career. That's why I got very discouraged by so many different brands promising so much, delivering very little. That's why I created our company and our products. For this particular reason, the rice shampoo and the niche, you will see the performance, the obvious results that will last and last and last until the next time. でやはり3つ目のシラムなんですけれど、2つ目と全く同じなんですね。瓶の中にスタイリストが入ってるっていう表現で、やはり形を保ってくれたり、やはり熱を加えることによってアクティベートされて、持続性がある。でも、この3つ目のセットは使う方たちっていうのは、そもそも髪の毛が細い、薄い、非常に扱いにくい方たち。ですから逆に言えば、一番効果を味わう人たちがこの3つ目のセットを使われる方たちなんです。今まで使った商品でボリュームを作るってね、歌っている他社の商品、どうしても膜を作ってしまうので、2、3時間ぐらい経つと、その重みでふにゃーってこう下がってしまう。だから彼らがこのセットできますよって言っている言葉が途中から消えてしまうっていうものを体験して、僕はものすごい時間をかけてこの商材を作るようになって、一番違いを味わう人たちがこの3番目のセットを使われる方たちだと思います。I want everyone at GPS to understand where I'm coming from sincerely, in that I've always wanted to produce the very best in life. I taught my children, don't do things halfway. Either they're good or they're excellent, but there's no middle ground here for me. And I always try to bring to the audience that I'm working with a great experience, providing great results, and I'm having a tremendous confidence in our products. で、僕はいつも自分のね、子供たちにも言ってるんですけれど、もし何かを挑むんだったら、ベストを挑めって。中途半端はやめなさいと。僕にはベストか最高しかないんです。なので、やはり僕たちはその結果を生む商品を出している。それに自信を、確信を持って皆さんに発表できる。It's been a pleasure sharing this information and education regarding what I take so much pride in and how we formulate our products, bringing the very best to GPS to the audience that will be open with their arms to receive it. And I'm always here. If they want to get any information or want to get in touch with me, we'll find ways of doing so, because I like to, this is important for them to understand, I like to be connected to them, and I mean that. With everyone, it's important for me, from the customer service, to know that Peter Lamas cares and will listen and help in whichever way possible for them to benefit from everything. で私は、皆さんとね、こうやってつながれて、多数の GPS の、メンバーの皆さんと、これから、長い間のね、お付き合いをしていく、そして我々が持っているこの自信、確信を、皆さんのね、なんていうかな、安心につなげていただきたいし、そして一つ、僕はピーター・ラマスのブランドを必ずいつでもバックアップ、サポートをしたいから、皆さんと直接つながりたいんです。何かお手伝いできることがあったり、相談できることがあったら、必ず方法を見つけて、皆さんと直接つながって、それを解決していきたいというのが僕の、心なんですね。なので、安心して使っていただきたいです。うわー、すごい。はい。And to end it all,
I am so happy to be again communicating and connected with Japan, a country that I said early I visited 5 times from the north to the south, from the east to the west. I took the time to understand the beauty, the culture, the cuisine, which is just outstanding, and made a lot of friends. And you have one of those special, I don't know how to put this without sounding, I find it's the Japanese culture and the manner and the sensitivity and the friendship that I found there was so honest and sincere and impressive. I've traveled all over the world, and I'm saying this in all honesty, not to sound good. I love your country. I love the people in it, and I want to succeed greatly to benefit everyone as much as I can with our products, with GPS, and please count on me for whatever you need. でやはり、最後にまとめで僕は先ほど申し上げたように日本には5回、行きました。そしてやはりとってもたくさんのね、日本の素晴らしい方たちとつながりました。そしてやはり日本ってとっても特別な国だと僕は、自負してます。このつながるその深さ、とってもスペシャルな、心を持った国です。そしてとっても機敏だし、とってもなんていうのかな、純粋。とっても正直、そして日本の文化に、僕惚れてます。なので僕はこれからまたさらに皆さんとつながれて非常に光栄ですし、これからたくさんね、皆さんに、足しになる、ためになることが、もし僕の方でお手伝いできることがあったら、ぜひぜひ、言っていただければ僕はつながっていきたいなと思っております。今日は本当に、心から感謝申し上げて、終わりたいと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。Thank you so much, Peter. Thank you.